Ayun, ba tayo? Oo, sige. Anong hero? Ano ako? Argus ako. Argus. Okay, open. Tara, open. Tara, open. Ano? O, tara, o. O, ano? Takbo, boy. Takbo. You have been slain. Ba? Ba't ka kasi tumatakbo? Takbuhin, takot, duwag. O, wag ka tumakbo, walang takbuhan. Sabayan lang, ano? Ha? O, sige, bawal micro. O, sige, bawal micro. Tara, sabayan lang. Tatagos ba? Tatagos ka ba, boy? Tatagos You ka. have been slain. Ano to? Yung item yun. Tank build. Daming defense item. No defense item. Daya mo eh. Daming defense item eh. Tank build ang butik tano. Takot. Duwag. Bawal defense item. Sige, bawal defense item. Isa pa. Oh. Ano? Papalag? Nag-winter crown. Sige. Ano? Okay, immortality. Sonyas. Okay. Redemption. Okay. Dami Ano? naman kasing item. Bawal Ano? buy and sell. Daming ano eh. Daming item ang putik. May ignite pa. Ano ba yun? Sabayan lang. Ano bawal lahat? No defense item, tas bawal micro, tas bawal strategy, bawal buy and sell. Ano bang gusto mo? Sabayan lang tapos no defense item? Pag naka-ulti ka hindi ka na-damage. Ano pag ikaw bawal ka ma-damage tapos pag ako pwede? Ano gusto mo lahat pabor sa'yo? Ha? Ang gigigil ako sa'yo no?